juste 365 ans. Mais cette longue durée pour l'arbre n'était pas plus qu'un même nombre de jours pour nous autres hommes. Nous veillons la journée, dormons la nuit, et c'est alors que nous rêvons. Il en va autrement pour l'arbre. Il est éveillé pendant 3 saisons. C'est seulement lorsque vient l'hiver qu'il dort. L'hiver est son temps de sommeil. L'hiver est sa nuit. Après la longue journée qui s'appelle printemps, été et automne. Au long des chaudes journées d'été, l'éphémère avait dansé autour de sa cime. Elle avait vécu, volé, s'était sentie heureuse et si petite créature se reposait un instant dans une paisible béatitude sur une des grandes feuilles fraîches du chêne. L'arbre disait toujours: pauvre petite, un seul jour est toute ta vie, que c'est court, c'est bien triste. Triste, répondait toujours l'éphémère. Que veux-tu dire par là? Tout est si clair, si chaud et si charmant, et je suis contente. Mais rien qu'un jour et tout est fini. Fini, dit l'éphémère. Qu'est-ce qui est fini? Es-tu fini toi aussi? Non, je vivrai peut-être des milliers de tes jours, et mon jour inclut toutes les saisons de l'année. Il est si long que tu ne peux pas le calculer. Non, car je ne te comprends pas, tu as des milliers de mes jours, mais j'ai des milliers d'instants où être contente et heureuse. Est-ce que toute cette splendeur du monde cesse quand tu meurs? Non, dit l'arbre, elle continue, certes, et dure un temps infiniment plus long que je ne peux l'imaginer. Eh bien alors, nous sommes dans le même cas, sauf que nous n'avons pas la même façon de compter. Et l'éphémère dansa et s'éleva dans l'air toute joyeuse de ses ailes blanches délicates et de leurs fins veloutés, enchantées de l'air chaud qui parfumait le champ de trèfle et les églantines, les sureaux et les chèvrefeuilles de la haie, sans compter les muguets, les primevères et les menthes sauvages. C'étaient de si forts effluves que l'éphémère en était un peu enivrée. La journée était longue et délicieuse, pleine de joie et de sensations exquises, et lorsque le soleil baissait, la petite mouche se sentait toujours agréablement lasse de tant de plaisir. Ses ailes ne voulaient plus la porter. Elle gisait tout doucement sur l'herbe tendre, branlait la tête à sa façon et s'endormait heureuse. C'était la mort. Pauvre petite éphémère, disait le chêne, c'est tout de même une vie trop courte. Et tous les ans se répétait la même danse, les mêmes réflexions et réponses, et l'assoupissement. Cela se répétait pendant des générations d'éphémères, qui toutes étaient également satisfaites et heureuses. Le chêne demeurait éveillé son matin de printemps, son midi d'été, son soir d'automne. Le temps de son sommeil approchait. L'hiver allait venir. Déjà, les orages chantaient. Bonne nuit, une feuille est tombée, une feuille est tombée, nous cueillons, nous cueillons. Prépare-toi au sommeil, nos chants vont t'endormir, nos secousses vont t'endormir, oui, n'est-ce pas? Ça fait du bien dans les vieilles branches, elles s'en craquent de plaisir. Dors bien, c'est à 365e nuit, tu n'es en réalité qu'un bébé d'1 an, dors bien. Le nuage répand la neige, ce sera tout un drap, une bonne couverture de lit sur tes pieds. Dors bien, et que les rêves soient agréables. Et le chêne fut dépouillé de tout son feuillage, pour prendre son repos pendant le long hiver, et y rêver maint rêve, toujours sur quelques souvenirs, tout comme les rêves des hommes. Il avait été petit lui aussi autrefois, un gland avait même été son berceau, selon la façon de compter des hommes. Il vivait maintenant son 4e siècle. C'était le plus grand et le plus magnifique arbre de la forêt. Sa cime dominait de haut tous les autres,
et on la voyait de loin en mer. Il servait de repère au vaisseau. Il ignorait combien Dieu le cherchait. Les ramiers bâtissaient leur nid dans sa cime verte. Le coucou y chantait. Et en automne, lorsque les feuilles avaient l'air de plaques de cuivre martelées, les oiseaux migrateurs venaient s'y reposer avant de s'envoler au-dessus de la mer. Mais pour le moment, on était en hiver. L'arbre était défeuillé. On pouvait voir combien les branches étaient coudées et tortueuses. Corneille et Chouka venaient s'y poser à tour de rôle et parlaient des temps difficiles qui commençaient. On avait tant de peine à trouver de quoi vivre en hiver. On était précisément au saint temps de Noël, quand l'arbre eut son plus délicieux rêve. Écoutons-le. L'arbre avait la claire perception qu'on était des jours de fête et lui semblait entendre sonner toutes les cloches alentour. Et c'était en outre comme une charmante journée d'été, douce et chaude, frais et vert. Il étalait sa cime imposante. Les rayons du soleil jouaient parmi sa frondaison et ses branches. L'air était plein du parfum des herbes et des buissons. Des papillons bigarrés se poursuivaient à qui attrapera l'autre, et les éphémères dansaient comme si rien n'existait que pour leur danse et leur plaisir. Tout ce que l'arbre, au cours des ans, avait vu et éprouvé, passait devant lui comme un grand cortège de fête. Il vit des chevaliers d'autrefois, et des dames à cheval, plumes au chapeau et faucons au poing, traverser la forêt. Le corps de chasse retentit, et les chiens jappèrent. Il vit les soldats ennemis aux armes brillantes, aux vêtements bariolés, portant des lances et des hallebardes, dresser des tentes et les replier. Les feux de garde flambèrent. On chanta et on dormit sous les branches de l'arbre. Il vit des amoureux s'y rencontrer au clair de lune, et graver dans l'écorce gris-vert les initiales de leurs noms. Des cithars et des arbres éoliennes avaient été jadis accrochés, il y a de cela bien des années, aux branches du chêne. Par des gais compagnons ont tourné, et ils y furent de nouveau suspendus, et de nouveau y résonnèrent de charmantes façons. Les ramiers roucoulèrent comme s'ils voulaient raconter quel effet cela produisait sur l'arbre, et le coucou chanta combien d'été il devait vivre. Ce fut alors comme si un courant de vie nouveau ruisselait de bas en haut, des moindres radicelles aux branches les plus élevées, jusque dans les feuilles. L'arbre sentit qu'il s'étirait ainsi, et par ses racines il perçut combien la terre était vivante et chaude. Il sentit sa force croître, il grandissait de plus en plus, son tronc poussa, il n'arrêta pas, il montait toujours plus haut, la cime devenait plus touffue, s'élargissait, se haussait, et à mesure que l'arbre grandissait, son bien-être augmentait aussi, en même temps que son ineffable désir d'atteindre toujours plus haut, jusqu'au brillant et chaud soleil. Déjà, il avait dépassé les nuages qui, pareils à des troupes d'oiseaux migrateurs ou à un groupe de cygnes blancs, couraient au-dessous de lui. Et chacune des feuilles voyait, comme si elle avait eu des yeux, les étoiles devinrent visibles en plein jour, grandes, éblouissantes. Toutes luisaient comme une paire d'yeux rayonnante et doux. Elles rappelaient de tendres yeux du passé, yeux d'enfants, yeux d'amoureux, qui s'étaient rencontrés sous l'arbre. Il éprouva un moment de joie exquise, et pourtant ce bonheur comportait un regret, un désir de voir tous les autres arbres de la forêt au-dessous, tous les buissons, les plantes et les fleurs s'élevaient aussi. Jouir de cette splendeur et de ce délice, le chêne superbe dans le rêve de sa magnificence, n'était pas complètement heureux, s'il ne les avait pas tous avec lui, grands et petits, et ce sentiment palpitait dans ses branches et ses feuilles, aussi fort et profond que dans une poitrine humaine. La cime de l'arbre s'agita comme pour chercher ce qui lui manquait,
celui plus fort encore des chèvrefeuilles et des violettes. Elle crut pouvoir entendre le coucou lui répondre. Oui, à travers les nuages perçaient les cimes vertes dans la forêt. Le chêne vit au-dessous de lui. Les autres arbres grandirent et s'élevaient comme lui. Buissons et plantes jaillirent. Plusieurs s'arrachèrent avec leurs racines et volèrent plus vite. Le bouleau fut le plus rapide comme un éclair blanc. Son tronc élancé monta en crépitant. Ses branches se balancèrent comme une gaze ou un drapeau vert. Tout le monde de la forêt, même les roseaux à plumes brunes, s'éleva aussi, et les oiseaux suivirent le mouvement et chantèrent. Et sur le brin d'herbe qui voltigeait au hasard comme un long ruban de soie verte, était posée la sauterelle, qui battait de l'aile sur sa patte. Les hannetons et les abeilles bourdonnaient, tous les becs d'oiseaux chantaient. Ce n'était que chant et joie jusque dans le ciel. Mais la petite fleur bleue, au bord de l'eau, elle devrait en être aussi, dit le chêne, et la campanule rouge, et la petite baguerette. Oui, le chêne voulait toutes les avoir. Nous en sommes, fut la réponse en chœur. Mais les belles reines des bois de l'été dernier et l'année précédente, quelle floraison de muguet il y avait ici, et le pommier sauvage comme il était joli, et toute la parure des bois au cours des années de tant d'années. Si elle avait vécu jusqu'à maintenant, elle aurait pu en être aussi. Nous en sommes. Le cœur retentit encore plus fort. Les fleurs semblaient avoir volé en avant. Non, c'est incroyable, c'est trop beau, s'extasiait le vieux chêne, je les ai tous, les grands et les petits. Pas un n'est oublié. Comment une félicité pareille est-elle possible et imaginable? Ô ciel de Dieu, elle est possible et imaginable, dit le cœur, et l'arbre, qui grandissait toujours, sentit que ses racines se détachaient de la terre. Voilà qui est mieux que tout, dit l'arbre. Plus aucun lien ne me retient. Je peux m'envoler vers la hauteur infinie, dans la lumière et la gloire. Et j'ai avec moi tous ceux qui me sont chers, petits et grands, tous. Tel fut le rêve du chêne, et tandis qu'il rêvait, un violent orage s'éleva sur mer et sur terre pendant la sainte nuit de Noël. La mer roula de lourdes vagues contre le rivage, l'arbre craqua, fut arraché avec ses racines au moment même où il rêvait que ses racines se détachaient. Il tomba. Ces 365 années furent alors comme une journée pour l'éphémère. Au matin de Noël, quand le soleil parut, l'orage était calme, toutes les cloches carillonnaient joyeusement, et de chaque cheminée, même la plus simple sur le toit de Husmand, s'élevait la fumée bleuâtre, comme sur l'autel pour la fête que célèbrent les druides. Fumée de sacrifice et d'action de grâce. La mer s'apaisa tout à fait, et sur un grand cargo qui, la nuit, avait subi la tempête, on hissa tous les pavillons en l'honneur de la fête de Noël. L'arbre a disparu, le vieux chêne, notre repère sur la côte, dirent les marins. Il est tombé pendant cette nuit d'orage, qui pourra le remplacer? Personne. Brève mais bien senti, telle fut l'oraison funèbre de l'arbre, maintenant couché sur le tapis de neige près de la côte. Et jusqu'à lui retentit le psaume chanté sur le bateau, disant la joie de Noël, le salut des hommes par le Christ et la vie éternelle. Chante jusqu'au nu, troupeau de Dieu. Alléluia, maintenant tout est bien, c'est une joie sans pareille. Alléluia, alléluia. Ainsi chantait le vieux psaume, et les hommes du vaisseau, chacun à sa manière, furent ravis par le psaume et la prière, tout comme le vieil arbre avait été ravi par son dernier, son plus merveilleux rêve de la nuit de Noël. Voilà les amis, j'espère que cette petite histoire, voilà les amis, j'espère que cette petite histoire vous aura plu et qu'elle vous aura permis de vous relaxer avant d'aller dormir. Sur ce, je vous souhaite de passer une très très bonne nuit et nous on se retrouve à la prochaine lecture.